Mausog na nadadangog sa Kabikolan maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras tango niyan, 10 minutos bago mag-alas 7. Aldaw Banwan, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwan sa 97.5 Bangon OK FM. Diyos maray na aldaw po sa Saindo Gabos, ini po si Ervin Borja sa programang Ano Daw Banwaan. Mga tugang, habang dahil pa po nag-aabot ang vaksin na pig-order kang gobyerno, vaksina panlaban sa COVID-19. Minsan nagkakaigwa kita nin mga bagay-bagay na pig-iisip. Nagkapirang mga kahaputan sa satuyang sadiri. Na primero, ang hapot, ano kita mapainiksyon o dae. Kung minsan man nag-iisip kita, kung ako makakapili, anong klaseng vaccine ang gusto kong iniksyon sa sakuyang hawak. Mga tugang nagkapirang COVID vaccine ang nadadangugta na available na sa market. Ang mga permitang nadadangog ng mga sikat, primero iyo ang Pfizer, hali sa US, ang Sinovac or Sinovac, hali sa China, iguanin AstraZeneca, hali sa UK, iguamanin Moderna, hali sa US, as in Germany. Yaon man ang Novavax, na hali sa US, as in ang Gamaleya, na hali man sa Russia. Pigsasabi mga tugang ka na Department of Health, na pag tinugutan na kang gobyerno ang vaccine na maglaog na sa Pilipinas, ang gusto sabihon, ini maray, tested, asing safe para sa tao. Alagad, nadadangog taman sa mga bareta, sa radyo, nababasa sa newspapers, pigtutukar kan mga eksperto, na ang mga bakunang ini iba-iba ang presyo, asin ang porsentahe kang pagiging epektibo o inaapod na efficacy rate laban sa COVID. Kaya dahil para-parareho may pagkakaiba sinda. Ang sangunyan ang realidad, dakol ang gustong mainiksyonan sa satuya, kan na nababaritang Pfizer. Dahil sa mga rason na ang barita ini 95% ang pagiging epektibo o efficacy rate. As in, siguro dahil igwa pa kita kan colonial mentality na pag US made, marayan sa tuyang hiling. Alagad ko na made in China, maluya-luya ang sa tuyang hiling kang produkto. Dakulon ang medyo duda sa quality kan Sinovac dahil ini sa China. Napapabarira pa na ginamit ini sa Brazil, as in an efficacy rate, nag-aabot sana sa 50.4%. Kadakol man ngunyan mga tugang mga LGUs ang nagpaplanong magbakal nin sa diring bakuna, as in kung babasahon mo, haros gabos ang gustong bakalon ang vaccine na gibo kan AstraZeneca, nagibo sa United Kingdom. Ini sa kadahilanan na ini medyo barbarato, asin ba kung arog kan Pfizer, ang vaccine na ini, dahil kay puhan na maray ang storage na maliputon. So pwedeng makaabot sa mga liblib na lugar na dahil nakukompromiso ang kalidad. Asin, ang efficacy rate ka ini masalangkaw kaysa sa Sinovac kan China, ta inaabot daanin 70%. Ang gabos mga tugang na impormasyon manunungod sa iba-ibang bakuna, maski puro paano makakaapekto
kan desisyon ta sa kung kita mapainiksyon o dae, asin kung arin ang gusto ta, kung igwa kita nin choice. Pero kung mayo, iba man ang kamugtakan kung nag-aasa sana kita sa itatao kang gobyerno. Sa pagpili ta kang kung arin ang pipilion, garong daing gayo o daing dapat. Na rason na kita pro-US o pro-China o kita yellow card o DDS. Kundi kung may pambayad kita, madepende sa kung arin ang barabarato, mayong peligro sa hawak kan tao, asin arin ang may halangkaw na efficacy rate. Iba-iba ang kukuunan tang baksin pag-abot nin mga aldaw. Igwang itatao ang gobyerno nasyonal. E kung ang mga lokal na gobyerno mabarakal naman, di igwa naman ang mga syudad, asin banwaan. An iba sa satuya, pwedeng kung dahil magustuhan ang pigtatao kang gobyerno, pwedeng magastos din sa dire para makapamili kan vaksin na gustong i-ineksyon sa satuyang hawak. Kung di sarong aldaw mga tugang nagtaram na si Secretary Rocky na ang maabot sa bulan ng February abot June, puro vaksin nagibo kan Sinovac na hali sa China. Na ang efficacy rate, 50.4 sana. Ang sabi niya, dahil pwedeng magpili. Kung habo, dahil magpa-ineksyon. Kaya duman sa mga kababayan ta na maasa sa naman sa gobyerno kan itataong vaksin, garo kun minsan nakakahirap. Tagaruman sa napigsabihan na beggars cannot be choosers, na kung sa Bicol, ang alabado dahil pwedeng magpili. Aldaw Banwa, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwa sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang